Dari Bangkinang ka Pakanbaru, Pakanbaru basimpang tigo. Walaupun lah satahun ibu-ibu manunggu, akhianyo urang gaek ko tibo juo. Alhamdulillah. Bangkinang kampuangnyo dalam, urang ka balai tiok ari. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek. Amin. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro, seluruh bapak dan ibu yang hadir yang telah ikhlas menjawab salam, insya Allah masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Nan iko baaminan ya. Nan tadi lah.